Engke babai Goria bos saman pa baba Goria samani po noni bro hak orang hatayu terika hak orang terika engke tu itra kaisa tongo orang bufang kuat gabu tongo orang nai nai jengke jeng tini pai nai tongo orang kamu tu susah nai tonglai bini jete bos samani bos hati engke bos jeng benar hambai nai jeng tahu benar cai tonglai tongo nai tonglai bagus mainnya aku tahu setara nai tonglai cai tonglai tonglai ko hambai tini korbo press club ni media rona je baba Goria je samani cai tonglai tonga engke abona je bufang kaisa kuak jak tongi sa bufang kotroma tongi sa go engke tui prabo tongo so baskang tui pra tongo maka je ara rongnes nima ara se jeng samasto tabom na clear to kisong jato nai paika jeng pas ne te last bisu to jeng balot ses nai paika joto parane amsine broto joto tongo jeng naika kono complete ses jeng nai paika amotoro kai kine paika ara no yang bai tisa go bat purani tui ba tui khege de ka tabu krei mania ani sine mangklai kairam parane purno mantri media rong ma belai kena hambai margo tamani inglai jeng tini go ra phaimani karon ekta odisha tongo jeng ekta news nukha viral khlage jini baba Goria nge jeng news viral nukha kaiha amo je news nungmani mote jeng bo sago biromoni tripurani mang guthoi ha pokhlagi klai thuinai bo kuno ojaga ga krei bo orni 1 kilometer ni tolago kaisa bufang hakwagi klaijak tongo hinsago aboni pore hinke bo e bisingo habjak bo abona khuri naiklai manjanai sago hinke jeng tabo tini jeng parani je प्रतिभा tongnai rao hinke je biskang chini elakani brok tongnai rao jeng wansuk lage jeng salage jeng mili lage tini go e bini mang kthina jeng abar ira phobjak ja hinge je baba Goria ni kogni mote jeng ora tini khulage tongo aboni bisingo jeng tabo sini kuai phangni bo phaijak sini takurau jengno subanani bagai ingke sini parani je kairam parani sini takurau ingke sini je korbok press club ni media rok bo sini loge tongo aboni bagai jeng joto mili lage tabo khai tongo aboni bagai jeng aro tabo je one shot tongo ma tolaga tongo hinge jong tongo jeng kintu abo jeng bo sisugya gang lage tongo hinse jeng bkhak jongoi tongo but sini baba Goria se jeng abo sigo bo samni mote se jeng ora khuri tongo kintu jeng manai maya possible tabo jeng grei sansang samyako tabo mang kthui to jeng manai maya jeng tabo siako kintu tabo sujara jeng naide jeng kabangma khugui tongo tabo joto jeng godal da tumi lage amo asake je watini darige kosogoi phemani darige asake jam tabo mo jeng abona dabai ruabai khulage tabo already 90% complete ongkha samung already aro basic reka already aro 10% of samung to sigasini ge je bufang je dusa je yarang tongai abo sini khupai ke samung complete ongai ora arpore si jeng tongnai krei jeng sinai aboni bagai jeng baba Goria je samni mote jeng tabu nai tongo asuni ani wan suma hinkle jeng je ang tawan sumani mote kai bkha jongo je bini je samani mote klai jeng bisas khlaigo ora manai hinge kintu jeng confirm saimya tabo nini sinemo ani sinong mungke Ramchodri Tripura kami kai kairam pareni ang bini ayong saklayo hambai